Kandidatu Prezidente Mariano Assanami Sabino hateten, se de'it maka eleitu sai Prezidente Repúblika, sai prezidente ba povu tomak. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 16, Mariano Assanami Sabino, hato'o liafuan hirak-ne'e hafoin vota iha fatin votasaun Eskola Primária Bairru Pité, tuku 11 dadeer, sábadu semana ne'e. Povu tenke respeitu ba povu ida-idak nia ezerse nia direitu demokrátiku, direitu ba votu, vota. I se de'it mak povu konfiansa, nia mak ita-nia prezidente. Ita hotu respeitu povu nia lian, tanba povu nia lian, Maromak vox populi vox Dei. Saida mak sira dehan, ida-ne'e duni. I se de'it maka eleitu sai Prezidente da Repúblika, sai prezidente ba povu tomak. Halakon diskriminasaun. Kandidatu ne'e mós dehan Prezidente Repúblika maka garante independénsia nasionál, direitu sidadaun atu moris livre, hakmatek no moris nu'udar povu di'ak ba rai ida-ne'e. Labele kolo polítika, tanba Prezidente Repúblika maka garante independénsia nasionál. Independénsia nasionál ne'e garante ba direitu sidadaun atu moris livre, moris ho hakmatek, moris nu'udar sidadaun nummer 1 iha rai. Ema ida nummer 2 iha rai. Ita apresia tebes saida de'it maka desizaun povu nian, ita labele mendahului, labele ko'alia uluk, deklara uluk saida mak desizaun povu nian. La iha kandidatu ida ke nia hatene ona katak nia manán. Ne'e la loos. Se nia halo buat ruma ne'ebé iha kotuk maka nia bele garante katak nia manán ona. Mas tanba se ita entrega ba povu, povu mak sei nia. Ema ida loron-loron la'o hamutuk ho ita mós, bele nia la hili ita. Ida-ne'e maka ezerse demokrasia demokrátiku, direitu demokrátiku. Direitu demokrátiku ne'e direitu fundamentu povu nian, ne'ebé ke sosa ba 300 mil pessoas. Povu mate ba rai ida-ne'e, luta-na'in sira mate ba rai ida-ne'e, mak hetan direitu ida-ne'e. Tanba ne'e, ema hotu tenke respeitu ida-ne'e, ema hotu ne'ebé ke servisu iha Estadu ne'e, hotu-hotu observadór hotu tenke respeitu ida-ne'e, katak vota ninian ne'e mak transforma ba, labele iha halimar manipulasaun. Se de'it mak halo manipulasaun, ne'e traisaun ba rai. Mariano Assanami Sabino, kandidatu Prezidente Repúblika, kona-ba kandidatu sé mak manán eleisaun prezidensiál, nia dehan la iha kandidatu ida hatene ona katak nia manán eleisaun. Bainhira kandidatu ida garante manán, signifika nia halo buat ruma iha kotuk. Nune'e Mariano Sabino, atuál prezidente Partidu Demokrata, husu ba ema ne'ebé servisu iha STAE, CNE no observadór hotu, atu respeita no labele halo manipulasaun hodi sai fali traidór ba rai ida-ne'e. Reportajen Paula Taide, Televizaun Timor Post.